Фронтан суруктара Ытык Күөлтэн Уус Тааттаҕа кэллим, айаҥҥа үксүн сатылаатыбыт, түүн тэлигириэйкэбин тэлгэнэн соннун сарсын утуйабын, тэлигириэйкэбин ылларбыккытыгар махтанабын, букатын табыллыа суох эбиппин. Уус Тааттаҕа үс уотаҕар 450 киһи кэлэн олорор, аны 300 биитэр 400 киһи кэлиэ, мин 150 киһилээх бастакы уотаҕа барбыт. Бэс ыйын 29 күнэ, 1942 сыл. Киэһэ икки борохуотугар хоҥнубут, ыаратыйыы олус хойуу, түүн дэлби тоҥобут, дэлби тииһириибит, күнүс аһары буһабыт, дьон уҥан истэринэн ыалдьаллар, миигин ахтымаҥ, кытаатыҥ, өтөр эргийбиллибэт, хайаан да өттүгэр сүрүйбэт. От ыйын алтыс күнэ 1942 сыл. Бүгүн Килэнкэйдэн Усть-Кутка Лермонтов диэн киһини тиэйэр борохуотунан кэллибит. Олорорбут кыараҕас, мин арыым балай да баар, олус абыранным. Өрүс баһа Амматааҕар быдан кыараҕас. Аара эр киһи букатын эстибит. Хонууга наар оҕо дьахтар үлэлиир. Биһиги сорохпут катерга, сорохпут оскуолаҕа баарбыт, аспыт мөлтөх, сороҕор күҥҥэ иккитэ аһыыбыт, этэрбэс атыылаан диэн эккирэтэ сылдьаллар. От ыйын 24 күнэ 1942 сыл. Үөрэнэн эрэбит, күөх кытаанах хаста да махтал ыллым, биирдэ тото аһыыр уум ханна утуйар баҕалаахха сирэ хоһооммун «Коммунист» хаһыакка биэр, сахаттан командир суох Мин тылбаасчытынан сылдьабын. Балаҕан ыйын 15 күнэ 1942 сыл. Саҥа сүбэ иккис туспа хайыһар биригээдэтигэр штабка суруксуттан эрэбин. Үлэтэ киһи кыаҕын таһынан киэһэ 12 биир чааска диэри үлэлиибин. Төһө өр хайдах быһыылаахтык үлэлиирин биллибэт. Мин көрдөһүүбүнэн Васильев эмиэ үлэлээн эрэр. Дьон үөрэх кытаанахтарыттан фроҥҥа эрдэ барыахтарын баҕараллар. Балаҕан ыйын 27 күнэ 1942 сыл. Кэлээт ый курдук үөрэммитим, онтон биригээдэ штабыгар суруттарбытым. Ыйтан ордук үөрэнэн баран бу фроҥҥа кэллим. Эрэй чааһа кээмэйэ суох биһиги курдуктан кэлбит дьон бүтүн улахан хотуллар. Күнүс сүһүөх суох, бүгүн аҕай эти арыыны суохтуубут. Мин снайпертан куурустарын үөрэнэн бүтэрэн туйгун ыттааччы буолан снайперскай винтовкалаах иһэбин. Үөрэммит сирбиттэн тохсунньу 22 күнэ 43 сыл турбутум. Муус устар иккис күнэ 1943 сыл. В данную минуту сижу на высоком крутом берегу Днестра, вижу и слышу, как быстро его течение шумит в скалах. Видел вежливый, добрый бессарабский народ 31 марта 1942 году. Биһиги немеһи харса да суох үүрэн эрэбит. Кини биэс сылын бэһис күнүгэр киимэн киирэ сылдьыбыта. Онно хас да сиринэн биһиги абырынаабыппыт тоҕо көппүтэ, ити эр буолбатаҕа. Сотору кини биһиги уодьугуннаабыппыт, онтон ол наар биһиги үүрэн үүрэбит. Биһигиттэн сурук туппатахпыт тоҕус ый буолла. Кэлбитигэр бэркиһиибит. Атырдьах ыйын түсүбүт өрүс күнэ, 1943 сыл. Сотору саппааска барыахтаахпын. Сэриини Австрия Гладс куораттан 30 километр эрдэ бүтэрбитим. Сайыны быһа сатыы 2000 километр сири хааман Днестр өрүскэ Могилев-Подольскай куоракка тохтоон олоробут. Атырдьах ыйын 22 күнэ 1945 сыл.